we start our lessons for today? Anyone wants to help me to lead our prayer this day? Let us pray. Our Father in heaven, we say thanks to you because your blessing we can gather here safely. Father, myself, start our lesson is open our hand and mouth to you, so that we can listen the lesson of today. Thanks God in the name of Jesus Christ. Amen. Okay, thank you. Have a seat, please. Wow. Now I want to check your attendance list. Saya mau cek dulu absennya. Anyone absent for today? Ada yang absen? Yes, Miss. Who is absent for today? Me? Okay, well. To make sure that you are present for today, now please take your phone. Silakan diambil handphonenya terlebih dahulu. And then please fill in the link absent on your WhatsApp group. Silakan diisi link absennya yang ada di grup WhatsApp. Okay? Do you still remember about the lesson that we have discussed before? Masih ingat gak pelajaran yang kita sudah diskusikan sebelumnya? Yes. Okay, it's about mengenai apa? Mengenai descriptive text. So, what do you know about descriptive text? Apa yang kamu tahu tentang descriptive text? Who knows? Siapa yang masih ingat? Okay, Priska? Descriptive text is a text that describes a particular person, animal, place, or thing. Okay, thank you. Wow. How about the social functions of descriptive text? Bagaimana dengan fungsi sosialnya? Okay, please. Social function of descriptive text to describe and reveal a particular person, place, or thing. Thank you. Now, we are going to the structures of descriptive text. Kita masuk ke strukturnya. How about the structures? Okay. Structure descriptive text, interpretation, and description. Identification and description. Okay. Now we are going to begin our lessons for today. I would like to give you a motivation. Saya mau berikan terlebih dahulu motivasi pembelajaran kita pada hari ini. Anyone help me to read the motivation on the slide? Okay, Desmond, please. Motivation. Learning is not attended by chance. It must be sought for with passion and attended to be diligent. Pembelajaran tidak dicapai secara kebetulan. Itu harus dicari dengan semangat dan diperhatikan dengan ketekunan. Pembelajaran harus dicapai dengan ketekunan dan semangat. Itu untuk memulai pembelajaran kita hari ini, tetaplah semangat supaya kamu tetap bisa memahami pelajaran kita hari ini. Okay, now before I'm going to explain more details about our topic for today, I would like to give the motivations. Saya ingin memberikan terlebih dahulu tujuan pembelajaran kita pada hari ini. Okay, anyone help me to read the learning objective on the slide? Okay, Ricardo, please. Tujuan pembelajaran, menyusun gambar lumpang terkait tempat wisata dengan baik. 2. Menciptakan teks deskriptif pendek dan sederhana terkait tempat wisata sesuai dengan konteks penggunanya. Okay, thank you. Wow, today before you want to do your worksheet, I want to show you a video. Saya mau memberikan dulu video pembelajaran bagaimana caranya menciptakan sebuah teks deskriptif. So now pay attention to the video so that you will understand about the text. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello nice people. Welcome to English lesson. Belajar sambil rebahan. I will make you listen. Be fun. Nice people. Hari ini kita akan belajar bagaimana sih cara menyusun teks deskriptif tentang tempat wisata.
Apa saja sih yang akan kita deskripsikan tentang tempat wisata? Yang pertama adalah identitinya atau identitasnya. Misalnya, nama tempatnya apa, dia itu sebagai tempat apa, kemudian lokasinya ada di mana. Yang kedua, tentang what does it look like? Seperti apa sih tempat wisata tersebut? Misal, dari bentuknya, dari tingginya, fasilitas di situ apa saja, di situ ada apa aja, kemudian keunikannya. Dan yang ketiga, bisa berupa historinya atau sejarahnya. Kapan sih itu dibangun? Siapa sih yang membangun? Kemudian, misal kita lanjut lagi ke lokasinya. Misal, Masjid Menara Kudus, also known, disebut juga dengan Masjid Aqsa, is located. Letaknya ada di Desa Kauman Village Kudus. So, ini sudah nama dan juga tempatnya. Maka ini namanya adalah identity atau identitasnya. Kita lanjut ke paragraf kedua tentang histori misalnya. Contohnya, Menara Kudus was built during the. Contoh lagi misalnya di dalamnya itu ada tangga. Kemudian juga Menara Kudus ini ada 3 bagian, jadi bagian kaki, bagian bodi, dan juga bagian atapnya. Atapnya seperti apa, kemudian bagian kaki itu kayak gimana, nanti bisa kita jelaskan di sana. Paragraf pertama yang berisi tentang identity atau identitasnya di dalam teks deskriptif ini disebut dengan identification. Sedangkan untuk paragraf kedua yang berisi tentang history, kemudian karakteristiknya, ini disebut dengan description. Okay, I think that's all about explanation descriptive text. Now I wanna give you your worksheet. Saya akan bagikan gambar kerjanya. Ada 2 hal nanti yang akan kamu kerjakan di sana: menyusun gambar yang lengkap dan membuat sebuah teks deskriptif dengan kelompok. Okay, so silakan dibaca petunjuk belajarnya supaya kamu paham bagaimana cara mengerjakan. Silakan langsung dikerjakan dengan baca kerjanya ya. Jika sudah selesai nanti boleh presentasikan ke depan ya. Ada yang sudah bisa mempresentasikan deskriptif teksnya, yang bagian teksnya? Rizka, okay, time is yours, please. Good day, friends. First of all, I want to say thanks for the teacher and all of you, my friends, because give me a chance to present our discussion about a description text titled Mirror Beach. With the price of admission to pay 5,000 rupiah per person, we can enjoy the beach resort. From the entrance, you are greeted by white and sand beach, and the wind is blowing hard. Not only was there also along the beach sites made of rattan and bamboo to pamper tourists in order to relax, chat, look at the beach, even of take view. Number 2, every holiday season coming, definitely crowd visit by tourists.
Number 3, Tante Chermin are cool for beach vacations, cheap family travel for the people of North Sumatra. Number 4, Chermin help for if the sun during the day and the scorching at sand beach can reflect the light from the sun into cement beaches like mirror, therefore the beach is named First Mirror. Many water attractions that can be done on this beach like a banana boat, speedboat to swim on the beach. I think that's all about our presentation. Thank you for your good attention. Okay, give applause to Chris. Okay, I think enough ya, cukup sampai di sini tentang pembelajaran kita. Ya, I see that all of the group is good. Saya lihat bahwa semua kelompok bagus. Okay, now before we close our meeting for today, sebelum kita tutup pembelajaran kita pada hari ini, I need once for all of you to give comments, suggestions about the presentations of another group. Saya mau kamu memberikan kritik, saran tentang presentasi dari kelompok yang sudah presentasi tadi. Anyone? Ada yang bisa? Okay, Jonathan. Thank you for giving me a moment for comment on your presentation. Your presentation results are interesting and easy to understand, and I like it. Thank you. Okay, thank you. Give applause. Presentasi yang dimaksud si Jonathan itu kelompok mana? Kelompok berapa? First group. Okay, first group. Okay. Now, how about the last? Yeah, before we end. Okay. Anyone help me to give a reflections of our teaching learning process for today? Yang memberikan refleksi. Saya butuh satu orang juga untuk memberikan refleksi pembelajaran yang kita lakukan hari ini. Okay, who wants to try? Okay, Reva. I think the teaching learning process for today is interesting and we have much vocabulary. Is because the topic about descriptive text and in the group every student gives their opinion in making descriptive text. The media that preferred by teacher is useful and help us to understand about descriptive text. Okay, very useful. Okay, give applause. Kasih tepuk tangan. Okay, before we close our meeting for today, I wanna give evaluations for all of the group who have present your discussions in front of the class. Saya mau kasih dulu evaluasi. When you try to present your discussion, ketika kamu mau mempresentasikan hasil diskusimu, don't forget to start by the opening. Jangan lupa memulainya itu dengan kalimat pembuka. And the next steps, step yang berikutnya adalah read the result of your discussion. Silakan kamu baca hasil diskusimu. And close, ya. Kemudian kamu harus menutup presentasi yang kamu lakukan dengan kalimat penuh. Well, I think that's all for today. Before we end our meeting for today, okay, maybe who wants to help me to lead our prayers before we go home? Siapa yang mau bantu saya memimpin doa sebelum kita pulang? Okay, Friska, time is yours.